Arekzonor koóñr rekóthing onorár mobáilor mazé keéngorí loi aníban, aijjó buzí nofaron fállain. Arekzonor koóñr rekóthing onor mobáilor mazé loi aníban de. Mesálollá, onor bouwe otóba onor gálfrene arekzon loiyóre hotá hoó, e hotá hoóde iín dhairekli onor mobáilor mazé endilla rekóthing óiyore dhairek onor mobáilor mazé aái zaibou de, onorá endilla gorí keéngorí goríban. So guys, añáre bicí maincé koól goríyore fusár goijjé de bái, añár bou arekzon loiyóre hotá hoó, iín añár mobáilor mazé rekóthing iín aññí keéngorí loi ainnúm de. Endilla honó torika asé né? Yes, right, asé hámaka. Endilla torika asé, lekin onottún bicí hoctho goríyore has yían gorá foribóu. Yían honó ezi has noó. Zodi tuñí zodi aññí dahá diyum dilla zodi thík motafek zodi gorí farde zodi gele, oniyó onor bou zodi onno mikká zodi hotá hoódde óile, iín onor mobáilor mazé dhairekli rekóthing onor mobáilor mazé aái zaibou. Tóile so guys, bídiyo bicí intaresting óibo. Zodi bídiyo bála lage de tákile onorá bídiyoré becá bicí céar goríban. Tóile añára bídiyoré cúru gorí. So let's get start. So guys, onottú zodi maincór arekzonor koóñr rekóthing aná foredde tákile onor mobáilor mazé foóila fast onottú uggúa eplikecon instol gorá foribóu. Onorá hoçé zaiban gán hoilé Play Store open goríban. Tái Play Store open goijjí, Play Store open gorónor baade onoráttu sac gorá foribóu de kiyán hoilé otometik koóñr rekóthing yían hoiyóre sac gorá foribóu. Tái leikki otometik koóñr rekóthing sac goríban. Te sac gorónor baade onor moóntun uggúa ki aibóu, eplikecon aibóu de, onorá soón eplikecon, e eplikecon ibá soón onorá. Ar zarátun koóñr rekóthing gorí nofaré, mobáilor mazé opcon nái, onorá kibá óile ki gorí faribá, koóñr rekóthing gorí faribá. Kintu ibár bútore eén ekkán has asé de, ze hasgán goríle mottót ki aái zaibói, koóñr rekóthing arekzonor gín one ki gorí faribán, onor mobáilor mazé aní faribá. Tó onorá eplikecon ibá ki goríban, dhaunlod goríban, dhaunlod gorónor baade eplikecon ibá open goríban. Tó eplikecon ibá open goijjí, eplikecon ibá open gorónor baade lamattún egri asé, onoráttun ki diya foribóu, egri diya foribóu. Egri denor baade yían mazé asé de give permission hoiyóre asé, tó onorá permission yían mazé klik goríban. Tó klik goijjí, klik gorónor baade aññí ki goijjóm, permission di félaiyum, allow di félaiyum. Tó thík thák motafek onorá beggún permission di félaiba. Tar baade next aibóu, next or mazé klik goríba. Tó next or mazé ki goijjí, klik goijjí. Tó next or mazé klik gorónor baade abar next or mazé onorá klik goríban, abar done diban. Tó done denor baade onorá moóntun endilla interface aibóu. Onoráttun ebar eçé ki gorá foribóu hoilé, tar baade onoráttu eçé more or mazé klik gorá foribóu. Ebar onorá ekkán cúndor gorí hotá matár mazé ki gorí rakón, rakí rakón, kiyán hoilé onorá behazor komon nogoríban. Kiyán hoilé onoráttu bídiyo onorá cúruttu lóti ahéri foijjonto nosón. Tó ei bídiyor mazé mazé ódon onorá hotá félai zon goi, yíanolla bóli ábi zabi gail don. Tó iín has iín aññí ziín dahá din mobáil haríbat goríban hoilé íbar mobáil goríban. Onor bouwor mobáilor mazé gorí diyaibá. Eplikecon ibá har mobáilot dhaunlod goríban hoilé onor bouwor mobáilor mazé eplikecon ibá dhaunlod goríban. Tó dhaunlod gorónor baade onorá aññí eplikecon ibár bútore ziín has gorí din, iín onor ze maincór ki ainto son, one rekóthing ainto son, e maincór mobáilor mazé gorá foribóu. Acá gorí onorá buzít faijjón. Tar baade onoráttu ki gorá foribóu? Setting ot za foribóu. Aññí setting or mazé ki goijjí? Klik goijjí. Setting or mazé klik gorónor baade onorá ekkána gorí or mikká aiban. Or mikká anor baade onorá yían mazé ki dekíban, opcon dekíban de kiyán hoilé, cloud account, cloud account hoiyóre uggúa opcon asé, onorá íbat klik goríba. Tó aññí íbar mazé klik goijjí, íbar mazé klik gorónor baade Google Drive asé. Toi onorá zar mobáilor mazé hasgín iín gorí diban, íbar mobáilor mazé onor Gmail ore set gorá foribóu. Onottún bicí matár mazé kiliyar gorí fúnon one, onor uggúa Gmail íbar mobáilor mazé sign in gorá foribóu. Sign in gorónor baade one Google loiyóre, Google Drive loiyóre one ki diban, onor connection gorí diban. Te connection goillé mottót íbaye ziín niki hotá hoibóu, eplikecon ibá zehón salu tákibóu, tar baade onor Google Drive or mazé aái zaibói de. Tó onorá soón, Google Drive or mazé klik goríban. Tó Google Drive or mazé ki goijjí? Klik goijjí. Klik gorónor baade yían mazé uggúa opcon asé de login en hoiyóre. Tó login or mazé klik goijjóm aññí. Login or mazé klik gorónor baade one ze Gmail goi íbar mobáilor mazé ki goijjón, login gorí raikkón. Te login gorí raikkón de íba ki aái zaibói? Eçé aái zaibói. Onorá klik goijjí, klik gorónor baade onorá soón Google Drive or mazé loading gorér, loading gorónor baade ki aái zaibói? Ó Gmail iín aibóu, onorá kéyal gorón. Mane ze Gmail gán ki onor mobáil íbar mazé ki gorí aijjón, login gorí aijjón, iín Gmail iín beggín eçé aibóu. Te Gmail iín onor ki goríban, dóron onor ze Gmail gán login gorí raikkón, one e Gmail gán select gorí diban. Tó aññí ki goijjí, e Gmail gán select gorí di, select gorí dinor baade ki gorér, loading gorér. Tó loading gorónor baade ki ói zaibói, onorár mottún endilla interface aibóu, tar baade setup ói zaibói. Tó onorá ki goríban, eddur mazé ki ói zaibói, setup ói zaibói, connection ói zaibói Google account íba loiyóre. Tó zehón one connection gorí félaiban Google Drive loiyóre, onor Google Drive loiyóre, tó íbar Google Drive loi zehón connection gorí félaiban, tar baade toi Ibár mobile mazé ziín niki hotá hoibó, hotá iín beggín ki ói zaibó, onor Google Drive or mazé zaibó. Te onora ki gorí diban, entún ei Google Drive or mazé onora Gmail donor baade onora allow gorí diban. Access liya foribó. Te allow diban, allow donor baade loading goríbo. Onora allow donor baade onora muúntun ki aibó, endilla interface aibó de ki óile, recording now en hoiré onora ki diban, yes diban. Te onora yes or mazé click goríban. Tar baade you are connected to a cellular data, yes diban. Te yes donor baade ki óibo, screen óibo. Onor baade guys, onorar mobile mazé, mobile ibár mazé ziín niki ki óibo, hotá hoiyum, hotá iín beggín directly hoçé zaibó en hoilé, ó añí zibá niki Gmail set goijjí añár mobile or, ei Gmail ibár mazé ki ói zaibó, Google Drive or mazé zaibó, Gmail or under e. Te onora son, lekin eçé arekkán hotá ki en hoilé, zodi offline or mazé hotá hoódde tákile no zaibó. Zodi data kúliyóre zodi honikiyólla hotá hoódde tákile zaibó de. Onora yían clear gorí cúndor gorí fúnon. Mani dóron eçé ki asé, onora eçé wifi only, wifi only dile motot wifi loi zodi connection gorí zodi maiyafua zodi hotá hoódde tákile tuáñr mobile or mazé zaibó de. Ar noóile yó yían ki no zaibó, no zaibó. Te zodi data connection gorí zodi onora data ibá on gorí di raká foribó ibár mobile or mazé. Te data zehón connection gorí di rakíba one, net loi zodi hotá hoódde tákile iín onor Google Drive or mazé ki zaibó de, zaibó. Endilla goríyore call recording ar zonor mobile ottún ar zonor mobile or mazé transfer gorí fare de. Te ar hono way nai. Te bout maincé ki goijjé de añáre, call gorí hoiyé de yíanolla bóli video ibá banai de, endilla gorí onora faribán de, beci hosto ói zar onorare, hosto endilla gorí onorattú gora foribó. Ar noóile hono way nai de, endilla ki aníbolla bóli, call recording aníbolla bóli. Acá gorí onora buzít faijjón. Zodi video bála lage tákile onora video fottí ekzonore share gorí diban. Tóile aijjar video eddúr foijjonto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.